Bueno, ahí lo tienen, señores. Malla fundida en el plástico, papá. Nosotros fuimos los pioneros, somos los pioneros en eso. Nosotros fuimos los que aplicamos la primera técnica de malla fundida en el plástico, papá. Los pioneros, la vieja escuela. Aprendan, muchachitos, aprendan. ¿Ves? Control de calidad. Control de calidad. Tapas de un Benelli. Benelli TNT 899. Sigan el procedimiento, vamos. Nos vemos en la tercera parte.